Bismilláhir Rohmánir Rohím. All Rohingya Miyu Media Group or member ain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtaram bái ain beggún bála asó, alhamdulillah, añíyo bála así. Ekkán nizor important time ore manage gorí, koumor dorof loi, koumor hátore, ekkán fura duniyair mazé zedún niki Rohingya maa boin baf bái asó, beggúnor ekkán message hísafe. Mog bagir torfóttun dase aziya 7 tarikor din dase ekkán elannama niyalai diyé. Hákikot iín añárattún dase reject gorí dibálla foribó, kintu itará lekí de ki yiánore dase sóiyi sebok banai bade dase añárattún yad raká foribó. Mog bagi terrorist koum iíne dase fura Rohingyare dase sokbandi, fura Rohingyare dase genocide gorí bade, genocide goijjá óirar. Fura duniyaire dase sokbandi bolla kucíc gorér, hálete fura duniyaire sokbandi no faribó de, incállah aziz, 100% yakin. Yar bade zedún niki ground or mazé dase, zin niki RSO kol odde asó, zin niki RSO r godfather ókkol asó, tuáñra fúni loiyó. Zedún, añár awaz ín zeddúr foijjonto zar, zedún niki RSO kol odde, RSO r godfather ókkol asó, beggúnor hanor mazé foijjonto zafane message ín miyawai goríba buli añár torfóttun aros. Zedún niki Mog bagir fúañti ham goríbolla buli cámil, Mog bagir fúañti cámil gorí bade Arkan azad gorí faribó de sópon loi boi táikke de bái ain asó. Tuáñra habos iínore fori só, fori no faille bijai foro, bijai fori no faille koume ki hoódde iín fúno. Aziya Mog bagir torfóttun dase 7 tarikor din ekkán statement niyalai diyé de, yiánor mazé ki lekí de fori só yá. Yiánor mazé lekí de, Butidong Mongdo deta ibore mebon padiboga achiani no peterebe taupen chiacha. Mongdo adde Butidongor ground or loi petta de guri dase, ekkán dase tara hóboror elan niyalai diyé hoódde. Itará lekí de foila sátor mazé RSO, ARA, ARSA, ARA, Musolman átiyar dóriya zedún niki asé, hédun beggún dase military founding loi, military hésayottu tiyai dase, Musolman ókkole dase, Musolmanore dase, accímba gorí bade dase. Tará dase manúic mari félar, tará dase maincór mal ókkol dañdi gorí loi félar. Tará dase Musolmanor, tará dase gain gain baní dase Musolmanore dase zulum sita gorér. Tarár koume taráre zulum sita gorér. Butidong adde Mongdo mazé dase, ar Bangladecor Nejasongor hédarottun dase zedún niki gáñti ókkol asé bono, hédun gáñti border guard police loi mili, military founding, military loi mili bade, military founding loi bade Mog bagir loi lorai no óibar agottún loti Musolman hátiyar dóijje de hítara dase military loi mili bade dase, tará dase gain baini dase, tará tin tin ói tákibo. Tolottún aró leké de, military kanunore dahái bade, military kanun se munta ubodi gora furi furi hoói addon dase. Military hésarotte tiyai, tiyai giyé goi tará. Tiyai bade, Mog bagir torfóttun dase, Butidong adde, Butidongor dase tin bain gori abbi awa loi félai bade, military founding loibolla buli hoite goille de héndilla kessú Musolman ókkole dase, Musolman gang ókkole dase, Mongdo dase kessú kessú zagar mazé héndilla lute kaum, manúic mari félar, luiya kaum, dañdi gorér, dabiya kaum, héndilla átiyar dóri bade dañdi gorér, toi bade taner, toi bade tiañ foicá ókkol lor, héndilla tone tone goli, gór bari ókkol fura di félar. Bade dase héndilla ful ókkol báñgi di félar, main bum mari bade. Héndilla dase hátiyar dóri dase Musolmanore, Musolmane tará hátiyar dóijje de hítara military hésarotti Musolman ókkole hátiyar dóijje de hítara dase tará Musolmanore cíncok gorí tiañ foicá ókkol lor. Bade military loi dase ekku fúañti dase tará milmilat gorí military hésarotti tiyai dase tarár koumore tará dase mara cúru goijjé buli hoódde lekké foila appaingor mazé. Iín ziín niki RSO r godfather ókkol asó, iín gom gorí fúni loiyó. Tuáñrar Mog babaye ki hoiyé de yián gom gorí fúni loiyó. Tolottún aró leké de, atu tepiyan saikonsi 300 tazon niya ruan lumure badare amun theya miya fipiya ombore. Tolottún aró leké de, héndilla military ókkole dase zaga ókkolore tin tin gorí raikké de híinan mazé. Tarare, tará dase maincóre dase naforot golai der. Tará dase maincóre maincór lungso gorai der. Lungso gorai di bade dase Tará dase military hésarottí ULA hoóde uggúa party niyalai baade, héndilla musolman ókkolore dase fottí zagar mazé military gonsom banai di baade, Mog bagir hélaf ókkol dase ham gorá baade tará musolman ókkolore dase military hátiyaror cíkar banar buli hoiyé de tolottí lekíye saf gorí. Tolottún aró lekédde, သူ့အပြင် စစ်ကောင်စီ စီ မောင်တော ဘူးသီးတောင် စစ်တွေ ကျောက်ဖြူဒေသမှာ မွတ်စလင်များအား လူသစ်စုဆောင်းပြီး အကြမ်းဖက်ထောင်ဒဏ်ပေးခံ RSO, ARA, ARSA, ARA အဖွဲ့များ လစ် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ဒုက္ခသည်စခန်းများမှာ မွတ်စလင်များအား လူသစ်စုပြီး အကြမ်းဖက်ထောင်ဒဏ်များကို ပေးခံပါ။ Tolottún aró lekédde héndilla military ókkole dase Mongdu de Butidong, Mongdu Butidong, Aikab, Cópiu. Hínti musolman ókkolore dase military tondeng luwa, military tondeng mazé gola gai bure héndilla RSO de ARSA dase ARA. Tará dase musolman ókkolore dase Bangladecor dókasi kemot dase héndilla musolman ókkolore matai ani bade tará dase lorai ókkol estemal gori bade musolman ókkolore dase tará dase ki tolan tefe gori dase dorbodor gori fela de, in beggún musolmane musolmanore goredde buli hedon ki goijje de? Apnele hosuri bazai diye diya. Gom gori buza foribo. Tolottún aró lekédde héndilla military hesarot tin dase zaga ókkolore tin tin gori raikké de híyanor mazé tará but ókkol toiyar gori bade Bangladecor hesarot tin dase hátiyar ókkol, mal saman ókkol ani bade dase tará uá goredde híyanot dase tará lot fai giyé buli Mog bagi torfottí. Tolottún aró lekédde héndilla Mog bagi torfottún dase Busidongot adde, héndilla Busidongot adde, Busidongor hár zaga zaga dase, Busidongor zaga zaga ókkol dase Mog bagiye dase tin tin goronor bade yó Mongdu dase Nejasong, Amenga, Sekeng hodi híyanot dase tará ehón lorai gorat asé. Ar lorai gorat mazé dase military hesarot dase Mongdur mazé asé de héndilla manúic ókkolore dase beca beci hamla goronor zoriya manúic ókkol dase nili ai zaga foijje. Héndilla manúic ókkolor hañse dase hátiyar fori bade gór bari ókkol dase luksan ói giyé goi, in beggún maredde military hesarot dase maredde. Héndilla marar mazé dase military hesarot dase accín ba musolman ókkolore dase tará milai bade, tará military ókkole dase tará accín ba gora bade, tará military ókkole fenti gore dase, tará hesarot dase musolmane musolmanore dase zulum gora bai bade dase tará rerisa cici dase, bazare pedi baga fenti gori de di híyanot dase añára Mog bagi torfottún ejalas gori dir buli de cin cin nili lekkiya. Ere tolottún aró beci lekkiya cúndor za gori, onora fori faro di tará cúndor za gori fori fariba. Keli lamba ói zaiba, tolottún aró cúndor za gori tará lekkiya, ciye tolottún aró lekke. Lekédde hondilla musolman ókkole dase héndilla military tongdan loi bade dase héndilla musolman ókkolore hátiyar dóri bade musolmanore dase tará dase culon goredde híyan dase Mongdu adde Busidongor mazé dase. Ekkán cúndor za gori añáttun advice hísabe dase dito mone hoóde, ziín niki RSO scholar, ziín niki Islami Mahaz scholar, ziín niki Mog bagir duara musolman cánti faibo, Rohingyaye dec faibo buli hoóde sopon loi boi táke de lidar iín ókkolore hoóidde añí. Kissú kissú interview mazé añára fúinni de asé, Mog loi dase ek mani ki nam buli, uggúa ói tákile dase musolman cánti faibo hoódde híyanor dase sopon loi boi táke de, inore dase añí cin cin lili hoi didde hondilla, Mog bagir torfottún duniyaire zanadde iín, tará Bormis zuban loi lekké, tará Ingirazi zuban loi lekké. Mog bagir torfottún cin cin lili hoi didde hondilla, ARSO adde ARA beggún mili bade military hesarot tiyai musolman ókkolore dase zai zulum goredde itará. Cin cin lili tuli diye ne? Drone loi hamla gori 200 Rohingya mari félaiye goto haliya. Iín hone maijje de? Mog bagiye maijje de. Kiyólla maijje de? Mog bagiye koum fúrai féladde. Onorattú iín beggún báfa foribo. Iín goredde kiyólla? Arkanor zobinor mazé koum fúrai féladde, Arkanor zobinottú koum fúrai féladde. Tará koum hín fúrai féli faijje héen goille mottor ziín niki háli zaga asé, híinor mazé zedún Mog ókkolore Bangladecottú, Nepalottú Mog ókkol aní bade dase tará zaga híin ókkolor mazé buá garai di bade Rohingya beggúnore duñrai di féli bade, ficittú international law loi dase zedún niki kanun motafek, tumi nenge dase interview uggúa mazé hoódde kanun loi zedún niki Rohingya manúic luwa forer hédun bái loiyum de, Rohingya buli nam no dóri. Kanun loi sisek gori aile, cótkara 80% manúic zaibo. Iín tuáñra dase ziín niki nengere afain loi kélotte manúic asé, siyasi afain loi kélotte manúic asé, iín gom gori buza foribo. Uggúa dase daktorottú zodi rong óile dase uggúa rugi mori fare, kintu uggúa siyasi goriya manúicottú rong óile fura decótta foijjonto ki ói zagói? Dorbodor ói zagói, borbad ói zagói, iín onorattú báfa foribo. Iín fura zedún niki activist goredde asé, Rohingya ókkolore, Rohingyar activist goredde asé, iín bái, iínore cin cin lili buzai di hoiddiya. Zedún niki generation ókkol uri aiyór, zedún niki youth ókkol uri aiyór, inor mucóttu ezzon foijjonto tuáñra leader ókkol hári no faribá. Añár torfóttu céñ céñ lili hoói diya foredde kiyólla buli hoilé bicí guccá laiggé, bicí hás gorí dase añí endilla ateñs hoó gorí, endilla teñs lik honó ekkán hap fusóre añí teñs lik gorí no di, añí lóuwa iín dase, gat, demak foijjonto mani thík gorí rakí no fare de, héndilla guccá ókkol urer. Kiyólla nizor koum ókkolore dase, nizor maa boin ókkolore, nizor gura gura leader bacca ókkolore dase, endilla drone hamla gorí dase, sok dahá mari feli bade, tarár torfóttu hamatto statement tuli duniyare dase, endilla tuli di farer gele, añárar leader ókkole goródde ki? Añárar leader ókkole goródde ki, ar yián ekkán gorí zainto saidde. Hás gorí dase, duniyar mazé dase, fottí uggúa dase, decór mazé leader hodin asé, hár koumor leader hodin asé. Gom song uggúa asé, gom song uggúa asé. Kessú holla hárai félai de leader asé, ar kessú holla lagai de leader asé. Kiyólla holla hárai bolla kucíc gorédde, onora ekkán gorí sisai gorí só. Mog bagir torfóttu iín leikké de ki? Fori no faredde bái, yián iín fúni lo. Iín Mog bagi leikké de, iín endilla endilla leikké diya. Añár torfóttu yián céñ céñ lili añí hoói di ki bái endore. Aiyédde thaim íbar mazé Rohingyaye hók hoóde íba duniyar mazé faibo de yián acá no goijjó. Kiyólla Rohingyaye hók faito mone hoilé Rohingya zero, zero mu hoóde íba nai. Ehón dase zibá niki Rohingya Salvation Army asé, zibá niki ARU asé, zin niki dase RSO asé, iín beggún zodi 2017 loti ek ói bade, ek group ói bade zodi e Moggor ma inore mara cúru goittó buli, eto dine añáratte hók faite asan. Very easy. Salilla koum asé, salilla koumottú honó jihad gora foredde no. Kessú siyasi mahfil loi kélaibo, kessú jihador mahfil loi kélaibo, kessú átiyar loi kélaibo, ar kessú demak loi, politic loi kélaibo. Politic ot kéla, politic loi kéla foribo, átiyar loi kéla foribo. Tar bade dase añárar hók añára faiyum de. Ettefak táa foribo ek lomborot, ek lombor ettefak táa foribo, dui lombor politic táa foribo, tin lomboror maze dase elomdar, elom no fordi tara elomdar ókkole ki hoóde iín mani zaa foribo. Ar elomdar ottú ham goille sóiyi Allah de Allah Rasul hoiyé de héndilla mutabek gorí zaa foribo elomdar ókkole ottú ham. Ar noile elom iín tuáñra kella faijjó de. Añí yiánore tamma en hom gorí. Ar nam óilde Solimullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.